Ini ada pengertian, ini lagi dia tahu apa sekarang musim hujan. Tuh. Maaf Ramawiku. Ada apa? Kalau kata saya mah daripada kita nyari bini udah dasaran udah tua, anak kita udah punya, dong ngapain punya bini ku repot-repot. Punya bini pakai segala repot. Si goblok. Ya kalau kata tukang bonang teh mah daripada kita miara kambing mendingan beli sate. Dasaran duit kita banyak ini, apa yang namanya perempuan mah jangan lagi sifatnya perempuan luar. Perempuan yang di rumah juga kalau kita nggak punya duit mengelayani semau-maunya apa. Apalagi lagi kena COVID begini udah 8 bulan nggak nabu-nabu. Asal kita pegang udah dikewatin. Asal kita tanya bener-bener jawabnya bari ngogontak ongko melotot ongko. Tapi biar kata kompit kok bunting mulu tuh bini. Ya bis nggak ada gawean lain itu aja yang dicocolin, bagian marah ya marah. Dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang, dalang hanutan wayang. Anak Caraka Etan Data Sawala Kidul Mangga Batanga Lor pada Jaya Nyekulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan, nyatanya yang jagat nata tua-tua wayang Semar Badranaya. Badranaya. Sutep Datapitana anenggih nanggri pundi ingkang kaeka adi dasa nama Purwa Eka Sawiji Adi wong ngaluwih dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Sanajan kata titahing dewa ingkang kasongan ing akasa, kata ingkang samya anggana raras boten wonten pertapan randu soka lima bubukaning sinarita. Wikudarona selaku pimpinan padepokan Randu Soka Lima di hadapan Swatama juga yang kedua nyatanya Citrayuda perwakilan pemerintah negara Astina Purwa sekaligus murid Wikudarona yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan niat Wikudarona yang ingin mempersunting Kunti Nalibrata. Ada kebetulan lamaran Wikudarona diterima pada Arjuna Satria Panengah Pandawa putra Kunti Nalibrata. Dengan semilir angin sepoi-sepoi juga kicau burung yang saling bersautan. Hijaunya dedaunan, kemericik suara air menandakan ketentraman, kedamaian. Pertapaan Randu Soka Lima yang dipimpin Wikudarona. Bocah, bocah, bocah. Mana anak ama si Aswatama, si macan, si ganteng, si Jeger. Hadir dia, hadir. Ada diri kaula Aswatama Rama. Coba kemari dia. Panggil, dipanggil. Sekaligus Citrayuda Kasep. Ada diri kaula Citrayuda Ramawiku. Kumpul, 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 kumpul. Malam ini merasanya paman girang, bener girang. Hah? Sebab lamaran paman teh diterima ama kekasih idaman paman Kunti Nalibrata si Cayang Cimontek. Udah suka sama geningan boro-boro masih muda, udah tua juga kalau emang kita cinta merasanya asal ngeliat Kunti Nalibrata juga udah ser. Ser. Udah kayak orang nyiram pohon ya. Anu jadi pahlawan muda. Pagelaran seni wayang dipiantunkeun ku tidak. Rasanya nginjek bumi ge melayang ini malam ini mah. Hah? Bahagia dia. Kata paman mah kali tadi pacar paman si Kunti Nalibrata di kolong bale, anjing lagi nelor. Ya elah. Lah beda tuh sama pacar sama anjing mah. Emang leliatan terus man kalau lagi demen. Kaula Aswatama Ramahampura apabila ada kesalahan diri kaula. Katrima jang katrima katrima. Nasi bungkus kebagian tadi. 2 bungkus malah Rama. Tuh coba yang lain gak kebagian. Duduk dulu, duduk, duduk, duduk. Sindera seni wayang. Sindera teka kerengelingan. Sangkan ulang, sangkan ulang, kajeng-jeng. Kaula Citrayuda Ramawi Kohampura apabila ada kesalahan diri kaula. Katrima cit duduk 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 duduk. Kakang duduk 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 duduk. Sangkan ulah kajeng-jeng ngaberumah tanapa ugeran. Wayang teh ngandung siloka, siloka, siloka hirupna jalma. Wayang usiku dalam jalma hirup ku Gusti. Seni wayang kulit Betawi warisan. Tuh. Seni ulah sok dicaci nu wajib diputi-puti. Seni budaya wisata Indonesia di zaman ini kita bebas berkarya. Para pemuda mari kita bersama. Oh, Wiku wiku yang mangungku Brahma. mana ya mamuja wayang aku miraga sukma ya miraga sukma. Iya, inilah menurut cerita adanya di Padepokan Ranu Sokalima. Wiku Darona selaku pimpinan Padepokan sekaligus guru besar Padepokan. Dia ada putranya Bang Bang Aswatama, juga yang kedua Citra Yuda, perwakilan dari pemerintah negara Astina yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan niat Wiku Darona yang ingin mempersunting Kunti Nalibrata. Bersuara Wiku Darona. Kata girang bener malam ini mah paman. Hah? Dari apa sebab yang dicita-cita, yang dikepengen pada Wiku Darona dari masih muda, sekarang mah hampir-hampir terlaksana geningan. Mana musim hujan, mana pengantin baru. Biar katanya udah tua juga yang namanya masih baru malah. Paman udah siap-siap tiap hari paman teh mesen akar pinang. Tuh. Yang pertama ini teh anak Wiku Darona si Aswatama. Anak satu-satunya ini teman. Gelarnya juga depannya S, belakangnya R, ujungnya M. S campur. Saking gelarnya yang kebanyakan itu teh. Sebab apa? Gelar Aswatama banyak. Sebab yang namanya anak mah kalau kita kasih banda, baik kalau dia bisa ngebawanya, coba kalau nggak bisa ngebawanya. Panjang namanya harta mah jangan lagi sedikit, banyak juga kalau nggak bisa ngebawanya kuat jadi habis. Tapi kalau anak kita kasih ilmu, kita suruh belajar pendidikan yang tinggi, salah masa tuanya, masa depannya akan jadi cerah. Ini juga bangsa 2 bulan lagi mau pindah ke California, mau sekolah. Lah anak orang kaya teh atuh buat apaan banda kalau bukan ngasih pendidikan ke anak? Tuh. Ngambil jurusan Blok M Cilincing. Anak ama Aswatama sehat jang. Tuh ngomong yang ngegerem dulu supaya serem. Beda orang mah kalau yang pendidikannya tinggi mah baru ngegerem juga udah angker. Karena doa dari Rama keadaan Aswatama sehat tak kurang suatu apapun Rama. Syukur, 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 syukur. Citra Yuda, ini murid paman nih Citra Yuda sekaligus perwakilan pemerintahan negara Astina. Sebab Citra Yuda malam ini mau dijadiin saksi. Sehat? Ya seperti halnya Kakang Aswatama, keadaan Citra Yuda sehat tak kurang suatu apapun Ramawiku. Syukur, syukur, syukur. Sehat adalah nikmat yang tak ternilai harganya yang patut kita syukurin di hadapan yang maha kuasa. Dari apa sebab? Biar dunia kita banyak, pangkat kita tinggi, duit kita banyak. Kalau kagak sehat mah buat apaan? Apalagi bini cakep, kita kagak sehat. Udah loyo. Tiba ngenes aja, apalagi kalau bini habis mandi memakai anduk doang aja. Kalau kita kagak sehat, coba makanya nikmat sehat adalah nikmat yang tak ternilai harganya. Patut kita syukuri pada Yang Maha Kuasa dengan apa? Bersyukur pada Yang Maha Kuasa, menjalankan segala perintah-perintahnya, menjauhi segala larangan-larangannya. Teh, mau ngapain lagi atuh hidup mah kalau kita nggak campurin ibadah? Kalau umur kita panjang, coba kalau umur kita pendek. Ini ge paman kalau emang boleh mah tahun depan mau berangkat. Saking sadar-sadarnya paman, gak ada aja orang-orang menyeng sholat Jumat dari hari Kamis udah datang. Paman mas sholat Jumat dari hari Kamis sore udah datang. Bandingku tekun itu. Supaya apa? Supaya pahalanya banyakan. Tah. Mengapain lagi apaan umur mangga tua nggak muda, kalau udah waktunya diambil sama Yang Maha Kuasa mah apa boleh kita nolak? Kullu nafsin daikatul ma, setiap yang hidup pasti bakal mati. Itu teh udah diajarin sama Gusti Yang Maha Kuasa, masa kita kudu lupa? Tuh. Ya terima kasih atas nasihat Rama. Juga tentu makanya anak dipanggil pada diri Rama. Kira-kira apa yang ingin Rama sampaikan jangan lagi sifatnya di siang hari, di malam hari. Aswatama siap menjalankan perintah Rama Wikudarona. Tuh anak mah kalau pendidikannya tinggi mah omongannya gak enak. Jadi sebenarnya begini Nung, pertama atau orang tua terasa kangen ke anak, pan kita jarang ngumpul kayak gini. Yang kedua, Rama punya cita-cita. Sebab apa? Sebab anak teh dari masih kecil sampai sekarang hampir mau 25 tahun nggak diurusin sama emak. Dia mapan dari baru lahir, kalau bahasa Inggris bilang mah dari baru bekeprot udah ditinggal sama emaknya. Bukan man, bukan. Saking apa Rama nggak kawin lagi, nggak berumah tangga lagi, bukan nggak ada yang mau, banyak yang mau mah. Panjaman sekarang mah biar Rama udah tua kayak gini juga karena emang duit mah nggak kekurang-kurang atuh Wikudarona teh. Di bank mana juga punya ATM. Kemarin baru hilang tuh. Di bank yang 1, 2M. Nggak apa-apa ada duit banyak teh. Tuh saman mah katanya 2M, 2 ember. 2 miliar goblok. 2 ember. Jadi maksud Ramawiku, Rama teh mau kawin lagi jang. Itu juga kalau anak setuju, kalau anak nggak setuju mah daripada anak Rama nanti belangsak mah nggak bahagia. Dia buat apaan Rama bahagia di atas penderitaan anak? Ya man. Jadi Rama teh pengen berumah tangga lagi, orang mana yang Rama suka, orang mana yang Rama cinta. Jangan lagi sifatnya di siang hari, di malam hari. Aswatama yang datang, Aswatama yang lamar itu calon istri dari Ramawiku. Cocok, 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 cocok. Nih anak man yang begini. Ada pengertian, ini lagi dia tahu apaan karang musim hujan. Tuh. Maaf Ramawiku. Ada apa? Kalau kata saya mah daripada kita nyari bini udah dasaran udah tua, anak kita udah punya dong ngapain punya bini ku repot-repot. Punya bini pakai segala repot. Si goblok. Ya kalau kata tukang bonang teh mah daripada kita miara kambing mendingan beli sate. Dasaran duit kita banyak ini, apa yang namanya perempuan mah jangan lagi sifatnya perempuan luar, perempuan yang di rumah juga kalau kita nggak punya duit mengelayani semau-maunya apa. Apalagi lagi kena COVID begini udah 8 bulan nggak nabu-nabu. Asal kita pegang udah dikewatin. Asal kita tanya bener-bener jawabnya bari ngogontak ongko melotot ongko. Tapi biar kata kompit kok bunting mulu tuh bini. Ya bis nggak ada gawean lain itu aja yang dicocolin bagian marah ya marah. Berangkatnya para Kurawa yang tujuannya mau ngelamar Kunti Naliberata belum diceritakan sampai kita ceritakan di Tegal Karang Tumaritis. Dawala atau disebut juga si Udel, juga ada yang bilang Petruk, sama sedang tergila-gila pada Kunti Naliberata. Ya inilah Tegal Karang Tumaritis Dawala bakal menyampaikan niatnya ngelamar Kunti Naliberata. Aeh jang, wah Semar ini teh jang. Mana anak wa Cepot Dawala Nalagareng suruh kumpul jang. Pot dipanggil pot sama bapak. Aya naon gitu, jangan aya naon dipanggil sama bapak kita samperin aja tuh dulu. Kang Udel, ada apa Reng? Dipanggil sama bapak. Gua lagi benci banget ngelihat bapak Reng. Jadi ya, orang tua teh nggak ada pengertian sama sekali. Orang mah anak tanya, anak ngelamun mulu. Iya, ini mah nggak mau ditanya, mana habis dapat gusuran tol, kena setengah meter apa? Kumpul jang, kumpul. Lengkur singkur sisi gunung mipir pasir nolong kawe. Udah dibilangin man? Buru atau kumpul jangkung. Tegal Kurawa Desa Karang Tumaritis. Saya Cepot, bapak ayah naon? Duduk dulu jang, duduk. Waduh mau ke anu matu. Lurah Semar badanaya. Asik juga itu coy. Nanti kita sambung lagi. Bro, how are you bro? Coba ke orang tua mani bra bro. Gaul mah gaul. Gaul ge kenyang lain ke orang tua mah tuh jangan so gaul. Wah, orang tua kolot ini. How are you? I am fine. Please sit down. Oke, thank you. Nih baru anak gaul. Cepet udah nalagari. Panakawan setia. Anu gelis setirake. Putri Sekarumambe. Pak, maafin saya Pak, nggak jadi persoalan, duduk dulu anak duduk. Pot, punya entok udah netes telurnya? Tak acan gini. Memilik mah kalau yang kecil tibang entok kuat ngerem satu-satunya itu telur. Telur kalau banyak cuma dua. Pemandian Maribaya. Nu aya di kota Bandung. Nu aya di kota Bandung. Kedilan nomor dike kurang wajib dijunjung, kurang wajib dijunjung. Kuring tepung jenong silih simpen tresna nepung geni. Barisna dina Apa na Darwin? Apa na Darwin bojong menteng di anu bareng. Aya. Bulan madu. Nu tilemna bawa peti. Cinta tresna apa na Darwin bojong menteng. Aya. Kuring. Apa Darwin deui anu mana mere janji geuning. Atos lawan miasih sungkang wawangi. Rek sumarang kapangongan nu tos resmi. Bulan madu nu tilemkan bawa peti. Cinta tresna nu bisa mependek umur. Semar-semar kuncung dan nanulu. Semar kuncung ye gegelar ning ngalap. Wayang aku miraga sukma ya miraga sukma. Rasa senang, rasa bangga ini teman biar punya anak potongan kayak gini juga. Dari apa sebab ada rasa senang, rasa bangga? Dan sebab jangan lagi sifatnya dibawa kaya, dibawa senang, dibawa blangsak, nggak kelihatan orang blangsak. Kagak keciri dia mah. Gitunya menyang namanya hidup anak. Bisa dibilang senang, bisa dibilang bahagia kalau kita bersyukur dengan apa yang kita punya. Jangan lagi nggak punya, kalipun kita punya apa-apa juga, ini punya, itu punya, ono punya. Kalau nggak bersyukur mah masih kurang aja kurang. Karena sifat manusia hidup di alam dunia memang begitu. Semakin banyak harta kita, semakin banyak yang kita pengen. Udah kuat nggak tidur-tidur pertama atau takut banda ada yang ngambil.